Yeah, yuh memba when mi a tell yuh seh mi tek di picture wid mi baby and di something come up inna di background like a duppy or something deh behind mi and mi baby. Yuh know seh mi go run through all a mi recent photo dem, bro. All a dem. All a mi recent 47 a dem. And mi buck up pon da one yah again, dawg. Like one duppy demons inna di background deh so, dawg. Right behind mi, hombre. A follow mi up, hombre. And one day mi go a church, hombre, and mi see people dem a look pon, yuh know when somebody a look pon yuh and it look like a behind yuh dem a look, dawg. One a di time mi go a altar call and hold up mi hand, hombre. And a mi alone go up deh, mi hear pastor seh him think seh him did see one other hand behind mi, and all di man a call like, alright. Mi a go post a video deh and mek unu see it too, cause unu feel like a joke mi a mek, and dat happen inna church Sunday gone. Mi alone put up mi hand fi altar call. And time mi walk go up deh, di pastor a ask di other person, weh di other person deh, and now God, and now nobody else cyaan come. Yuh see mi? And mi have video, it record though, dat a good thing, but mi a go post it, man. What do you guys think that is?